laxatu xasene katta Alla ya, walla o ga dumaxa yanqana katta Alla ya. Kudo a na alhalanu ɲilla, walla a na alhalanu ɲillan kupo dangani, a ga dangini Qur'ana. O nan tirindi, o no soro hanun tirindi, o no tuwanun tirindi, ganninga, hay sere ŋa na ɲi watte ŋa na xoto. I da jara, i kori moxo mancusu, i ga jarana, i tele Qur'ana hay. I na Qur'ana xara dangani, i na silkun dabara dangani. Silkun kuna i ga na dabara dangani, tanu ɲeri tan, ginge ke ni no ɲa, o nta dangini kenga. Alla ga na ɲa, Alla ga na kiti ken kama nga sahana, sahana, a ga nta xa sahana kuna, e wa nta xa sahana. Yo ke kuna xa na tu, o ku misilimo, o gundo, o kani do halle suna Qur'ana. I be ga na ɲa ngara tu, an da tu, an ga nta tu, an ga nta, ewa, an ga nta tu kuna, an ta ken tuwata. Yo ke ɲa ni kuna lenki, walla tigana, o no saranon tiga, o na debe ke xirsun tiga. Soro be no, ewa, gani sababu nga, tuwaxu nga sanke ke debe noxondi, tuwaxu nga sanke duna ke su noxondi. O tuwana xoronga, ewa, o ni yogonu ko, ewa, o xirsi xorenga Kisma Alpha Jagana. Kamane ŋa na ne manda maxa di axinunga, Demba Assa Jagana, a do axinunga Baxore Alpha, a do Tijana Alpha, Alla ga na wuyun putu, a do xaramoxonunga ken ga ni Cerno Mamadou Bokar Kan, a do xirsenga ken ga ni Cerno Aman Nene, a do xirsu tana, a do xirsunga xadi simankan xadi, o xirsu ɲani kun xadi, o na haqqile toxo kun xaya xadi. Na toxo di kun xano kanan ko ɲayi, o xirsu ɲani, o na